wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mkazi uyu. Mkazi amene zina lake ndi Natasha amachokera ku Cholo, Malawi, koma amakhala mu dziko la South Africa. Mayiwa aphedwa ndi mnyamata wa dziko la South Africa. Mnyamatayu chinali chibwenzi chawo. Mnyamatayu zina lake ndi Lebohang. Omu ndi mmene zinakhalira. Natasha anabwera mu dziko la South Africa mu chaka cha 2023. Ndipo kenako anayamba kupanga chibwenzi ndi Lebohang pofuna kupeza mapepala njira yachidule. Amapanga chibwenzi koma samadziwa zakuti Lebohang anali wokwatira, analinso ndi mkazi komanso ana. Ndi mu chaka cha 2023 chakumapeto tikulowa ku 2024, mkazi wa Lebohang anadziwa za chibwenzi chawo. Kenako anayamba kumpanga ataki Natasha. Natasha poona zoti moyo wake uli pachiswe, mkazi yanga topanga china chilichonse kwa Natasha. Natasha anamuza Lebohang uziwa chani chibwenzi chathuchi kubwino chingota. Imene inali 2024. Lebohang sanavomereze zoti chibwenzi chachite, koma Natasha anamutuluka Lebohang. Ndiwo akhala 2024 mpaka na 2025 atapeza chibwenzi china, komabe Lebohang amakhala akumufufuza Natasha ali ndi ndani, ndi zimene amapanga. Ndiye mu chaka cha 2026 Lebohang anatumizira message Natasha, uli kutiko? Ndili ku nyumba, ndimafuna nitakumana nawe. Ndiye Natasha anavomera, okay chabwino, chifukwa cha anthuwa ubwenzi wawo unali bwinobwino. Chimene chinawasokoneza ndi mkazi wa Lebohang, koma amamvana popo. Ndamona ngati akakumana ngati friend, osadziwa zakuti Lebohang anali ndi upando. Ndi Natasha anasamba bwinobwino, anakakumana ku lodge kumene amakumana nthawi zonse. Zotsatira zake Lebohang anamuporokola khosi Natasha, ndipo Natasha anafera pompo. Izi ndi zimene zachitika. Ndi apolisi anafufuza ndi ndani amene anabuka lumu, komanso ndi ndani amene anapita ku lumuko. Anapeza zoti ndi Lebohang ndi Natasha. Ndi Lebohang amangidwa. Ndabwera ndi nkhani imene ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Chonde azimayi osalekeza kupanga zibwenzi ndi azimuna aku South Africa, chifukwa choti olotise chibwenzi samavomereza ayi mpaka nakupha. Kaya ali ndi mkazi kale, iwe ndi side chick, ndi olotise chibwenzi savomereza ayi. Chimodzimodzinso Kati Matalala amafuna kupha Tebogo, mpaka mkazi amene anathawa ali ku Dubai, koma Kati Matalala ali ndi mkazi ku nyumba kwawo, ali ndi ana, koma amafuna kupha side chick. Azimuna aku Joni zokuphazi ndi zolowezi zili m'magazi mwawo. Ndi chonde azimayi aku Malawi osayamba zomapanga zibwenzi ndi azimuna aku Joni pofuna mapepala. Chonde akuluakulu lekani khalidwe limene, ngati mumapanga lekani, mungofapo za bule.